og væntingar mínar voru bara svona að fá hérna góðar upplýsingar, nýjar reglur og lög sem kannski hefur uppfærð sem síðan ég var síðast að læra bókhald. En það sem ég hérna komur á óvart var hversu hagnýtt námi var. Hvað var mikið af svona praktískum upplýsingum, hvað kennararnir voru fróðir það sem þeir voru að tala og líka bara skemmtilegt. Þetta var ekki svona þurrt, heldur lifandi og skemmtilegt.